Moi roztōmili, czasym je tak, że przerobiym coś po naszymu, jakōmś pieśniczkã, jakiś wiersz tych wielkich mistrzōw. I roz tyż było tak, że żech sie chyciōł przerobić wiersz, niy wiersz, pieśniczkã wielkigo artysty Czesława Niemena. Ôn napisoł takōm pieśniczkã, a szumnie jōm wyśpiywoł, „Syn ô Warszawie”, a jŏ żech to przerobiōł na „Syn ô Cieszynie”. Jŏ se myślã, że taki syn mōgłby być ô kożdyj dziedzinie, i ô Istebnej, i ô kożdym placu na cieszyńskij ziymi, i ô Małych Kōńczyc, ale skrz tego, że Niemen pisoł ô Warszawie, ô mieście, no to jŏ żech wybroł to miasto, co u nas je taki głōwne na tyj cieszyńskij ziymi. Taki to, co je w postrzodku cieszyńskij ziymi, ô Cieszynie i posłuchejcie, jako by to mogło być, jakby sie napisało „Syn ô Cieszynie”. Miasto, syn ô śnie ô Warszawie. Także posłuchejcie, „Syn ô Cieszynie” podle Czesława Niemena. Mōm tak jako a i ty miasto swoji, a w nim nejszumniejszy mōj świat, nejszumniejsze dni. Niechołech tam sztrajchowane sny. Kiejsi zastawiym czas, a z ptokami ganc wczas polecym wiela sił tam, kaj moji sny, a cieszyński sztrajchowane dni. Jak obezdrzić chcesz nadolziański świt, tuż chnet pōdź zy mnōm hanej tam, uwidzisz, jak przywito szumnie nas cieszyński dziyń. Moi roztōmili, mōm nadzieję, że Czesław Niemen sie niy bydzie w grobie przewracoł. I jak sie wōm to podobo, to mi dejcie palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Wszyskim wōm życzę wszyskigo dobrego.